Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Lamkaltu cauk kan i hrawmmi chungin dal 17nak kan phan i tlamtling lo ngai in asinain kan rel tikah a kan bawmchantu tete a si lai tiah kan ruah i kan chim cang bang lamkaltu cauk hi Biakam Thar cauk ah a dal a tam pawl si ve i a caang he le bang cun tam cem pawl si. Dal 20 le dal 8 tiang um caah zoh chih in dal 11 le dal 12 nak hna kan fonh bantuk khan voi 20 le voi li hrawng hrang talah maw a si khawh chungin a fianter khawh kan zuam lai i dal 17 nak kan zoh dingmi chungah hin Hngalh lomi Pathian timi Paul nih a chimmi kong si lai i cucu tlangpi ah kan i tar lai i hngalh lomi Pathian ti kha. Le vawlei cungah hin mifim hi Greek pawl hi an fim ngaingai i Pathian nih fimnak a pek hna i Egypt mi hna zong an rak fim i nihin ni tiang pyramid an tuahmi te hna nihin ni tiang hngalh khawh lomi thil tampi Egypt fimnak zong Pathian nih anmah le an chan te te khan fimnak a rak pek lengmang hna i nihin ni ah Greek mi hna zong an rak fim tuk i nihin ni tiang ah Greek mifim mi hna philosopher pawl hna an idea nih hin vawleipi hin hin tiang uk ko. Democracy idea te pawl hna zong anmah hmuhmi si. Le nihin ni tiang Greek mifim mi hna a thi cangmi hna an philosophy nih khan biaknak zong hi tam tuk a uk i vawleipi zong uknak phung zong hin hin ni tiang uk ko. Le a ngai te tiah cun vawlei hi aho nih dah uk tiah cun a thimi hna nih an uk. A thimi hna nih an uk ti cu zei tiah cun democracy idea rak hmumi hna kha an thi le an idea kha thi kho lo. Le minung a ṭhawng ngaimi cu idea hi si. Le nihin ni ah Bangladesh zong hi meithal kuan in USA nih an kah le thi ko. Asinain a idea a thi kho lo le. Amah a thih hnu zongah amah zultu tampi nihin nin um rih ko. Le cu bantuk cun Paul kha thawngṭha chim ah an va kal i dal 17nak te hi zei dah si tiah cun 16nak a donghnak ah khan Paul le Silas cu thong ah an thlak hna i fak ngai in an tuk an hrem hna hnu ah Pathian nih thil ti khawhnak a langhter i an thlah hna i Paul cu citizen Rome citizen a si caah Thonginn congtu pa nih palik pawl an ra le kha chuahter hna u, cunglei nih chuah hna seh an ti ti le Paul nih a duh lo. Ziah cuti menmen cun mi zei thlan ka rel. Rome citizen ka si ve. Sual nei lo in nan kan tlaih i mipi hmai ah ningzak in angki nan kan phoi fung in nan kan tuk. Thong ah nan kan thlak i atu ah rak chuak hna seh ti menmen cun ma ka chuah lai. Rak ra hna seh law upa pawl bak a tlaitu upa pawl nih khan ngaihthiam ka hal hna seh a ti bak le palik pawl an thin a phak tuk le kha lio i Rome citizenship kha a that a san taktak caah cucaah catialtu anmah chan lio pawl lebang nih cun Rome citizen a neimi paohpaoh hi vailamtahnak ah thlai phung si lo ti si. Peter hi zei ruah dah vailamtahnak ah an thlai? Rome citizen a nei lo. Paul hi martar a thi bak ve nain zei ruangah dah a hngawng an tan tiah cun vailamtah thlai hnga lo Rome citizen neih caah. Le Pathian nih fimnak in a thawmhmi nih khan cu thong an chuah bak cun thawngṭha karhter ding in khual an tlawn ṭhannak ah Thessalonika khua an phaknak in dal 17nak hi ai thawkmi si ka van rel lai. Amphipolis khua le Apollonian khua kha an hei pal pah hna i Thessalonika khua kha an phan. Khika Judah mi pumhnak inn pakhat a rak um. Paul nih a tuah tawn bantukin pumhnak inn ah khan an va kal. Khika ah Sabbath ni ni thum chung mi hna he khan Cathiang chung bia kha an i al i kha mah hihi tuan ka chim cangmi ka va nolh ṭhan ta lai i Pentecost Khrihfabu a dir tikah hin Khrihfabu a simi Jentail Khrihfabu hna zong nih hin Sabbath ni ah an rak i khawm ko. Rom siangpahrang pa nih Augustine nih ralteinak in Sunday ah a thlen le a si. Lamkaltu zongah kan hmuh ko. Sabbath ah an i khawm peng ko ti an ti lengmang mi hi Lai holh te si. Tha tein ma pasa kan rel lo ca si. Mah hi lamkaltu paohpaoh hi kha ka van rel rih lai. Paul nih a tuah tawn bantuk in pumhnak inn ah khan a va kal i khika ah Sabbath ni ni thum chung mi hna he khan Cathiang chung kha an i el i a timi cu zei? Mah hi Thessalonika khua va kal zongah ahote Judah biaknak a biami Judah mi zeidah an si rih lo? Khrihfa an si rih lo. Judaism an si ti hi philh bak lo ding si. Khrihfa si cang hna seh le Paul he i el a hau lo. Bia va el hna zong a hau lo. Thazaang va pek hna vial si ko. Zei ruangah thla a va kal i Sabbath ni ah ti a ti lengmang tiah cun Paul nih cun Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha kha chim a duh caah a hngal kho dingmi hna Judah mi hna cu Sabbath ni an i pumh caah cu an i pumhnak in cun a thawk hmasa lengmang ve mi si. Zeidah an i al kan zoh lai kha. Sabbath ni ni thum chung mi hna he khan Cathiang chung bia kha an i al i Messiah cu thihnak a in awk le a thawh ṭhan awk a sinak kong kha Cathiang chung cun a langhter i a fianter. Paul nih cun a thawh hna i, hi kan chimhmi hna Jesuh hi Messiah cu a si tiah a ti hna kha. Khrihfa cu mi zei? Jesuh cu Messiah a si, Jesuh cu ka khamhtu a si, Jesuh cu ka siangpahrang a si tiah Jesuh Khrih kha bawi le khamhtu ah a cohlang i Thiang Thlarau a co i Thiang Thlarau in hmelchunh cangmi hna paohpaoh kha Khrihfa an si. Atu pawl nih a va fuhmi hna hi Judaism mi zei Messiah a hngak rihmi hna, Jesuh cu Messiah a si lo. A nu cu Mary a si. A pa cu Joseph a si. Kannih nih kan hngahmi Messiah cu Messiah a rat hlanah Elijah a ra hmasa lai tiah ai cawnpiakmi hna Jesuh a zum lotu hna kha Messiah kong le Jesuh kong cu a va chim tikah annih nih an rak al i anih nih Cathiang chungin a chim i an i al lengmang nak cu Khrihfa le Judaism an si caah an zumhmi ai khat lo ti cu fian ding cu si ko. Ruahnak a nei cia tuk mi dah ti lo nih cun kha canglinak a cheu cu an lung a pem i Paul le Silas sinah khan an i fon kha. Mi zeidah a cheu an lung a, an lung a pem, an lung a fiang. Messiah a ra rih lo a timi, Sinai tlang nawlbia zul kha Pathian lungton a si timi, cuarpar tan a herh ko a timi na a cheu nih khan Paul nih a chimmi thawngṭha biatak cu an fian tikah Judaism in Khrihfa ah Messiah a hngaktu in Messiah a hngak ti loin Jesuh cu Messiah a si tiah thihnak in a tho ṭhan tiah a zummi aho nih dah an zumh lo? Judaism nih nihin ni tiang Jesuh a tho ṭhan lo tiah an cawnpiak ko hna. Cu tikah micheu cu an sinah khan an i fon. Cun Pathian a biami Greek mi mi tampi hna le unau tampi hna zong kha an i fon ve. Kan mithlam in kan van suai dingah kha lio i Judaism Thessalonica te hna Antioch te hna i ai pum tawnmi Sabbath ni ai pummi kha Judah mi lawng si ve lo cu. Greek mi Judah Pathian a biami Judah mi an si zongah Jentail mi an si zongah Pathian a biami nih khan Judah phungzul in cuarpar an i tan in ummi nih khan Paul nih a van chim tikah aw Jesuh Khrih cu mi vialte caah a thi a thihnak ah a thisen sual ngaihthiam kan si a tho ṭhan cu a zummi vialte zungzal nunnak an nei lai Sabbath zul a si lo Sinai tlang a si lo Thiang Thlarau in hmelchunh kan si ti a chim tikah micheu cu an lung a pem i an lung a fiang i Judaism in Khrihfa ah an i cang i Paul le Silas zumh ning ah khan an i hrawm i Khrihfa an si tinak si cu. Canganak. Sihmanhsehlaw Judah mi kha an hnah a chuak i Mi zeidah an na chuak Judah mi zei ruangah anmah member Judah biaknak chungin mi tampi kha Khrihfa phung ah an i thleng. Cucu an hna a chuak a timi si. Nihin Israel hmanh ah zeidah an tuah cang kha nai ah atu zeidah an ti cang. Biaknak dang ah kal dingin biaknak bang ah lut dingin mi a sawmtu mi a lemtu cu Israel ram ah on si hlah seh ti tiang zong atu zong an tuah rih ko hi. Atu zong an buai ko tu hi. Hi nih hin Khrihfa zumhnak harnak a chuahpi lai maw ti atu zong Israel an buai cuahmah lio si. An hna chuak ve cu biaknak lungput ahcun atu kanmah zong ah hin tahchunhnak ah hi tluk i zu kan ni le sa sa kan ei bu hin Laitlang ah Laitlang kan khua phungki pawl nih tlang ṭha buran van sa le kan hna chuak le cu phungki pa biachim thiam ngai mi ra seh law kan khua mino pawl tlangval cheukhat pawl kha Buddhist biaknak a hruai hna seh law biaknak lungput in kan tha duh bak ko la. Cucu biaknak lungput si ka ti lengmang mi kha si. Cucaah annih zong biaknak lungput an neih caah an hnah kha chuak ti. Khua lak i a vak sawhsawh mi zei rua ram lo minung pawl kha an pumh hna i a mak bak. Khua i a vak sawhsawh mi zei rua ram minung kha an pumh hna i ti cu cu hna cu an au an khuang i khua kha a ning pi in hnahnawhnak an tuah. Zei biaknak le biaknak lo zong a ruat lomi pawl kha Biaknak lungthin a nei tukmi nih Paul le Silas cu buainak chuahpi dingin tulio holh chun cu ding seh ei zei khuaruat huaha lo pawl kha an forh an forh hna le hi mi nai mi mi na kan si kanmah kan doh tu si an ti luklak le zapi nih forh khawhmi zei ka tuah ti hnga a hngal huaha lomi mi nih nam tong men ah hman mi tam tuk ve cu cu nih cun buainak kha an chuahpi khuachung khe bah khan te Paul le Silas khan au hnawh hna i mizapi hmaiah kan chuahpi hna lai an ti. Sihmanhsehlaw annih kha an va hmuh hna lo tikah Jason le Jason le unau pawl a cheukhat kha khua uktu bawi hna sinah an hnuh hna i khuakip ah hnahnawhnak a chuahtertu hna kha atu cu kan khua zong an rak phan ve cang i Jason nih hin a inn ah a tlunter hna siangpahrang dang a min Jesuh a simi a um an tinak thawng hin Caesar siangpahrang nawl a buarmi an dihlak hi an si ti an au kha. Paul nih Caesar bia hlau ka khat zong a chim lo. Caesar le zar lo kong a chim lo. Jesuh cu ka khamtu le ka bawipa tiah a chimmi thawngṭha kha an el kho ti lo i Jesuh cu Judah siangpahrang a si tiah chimmi an el kho ti lo i Bible ningin Messiah a si ti kha an el kho ti lo i Rom cozah tu an thin han hna seh tiah lih hrokhrawl an ṭawn i Buainak a chuahpitu siangpahrang dang a um min Jesuh a si an tinak thawng hin Caesar an doh, Rom siangpahrang an doh tiah an ti le anmah cu an hmu ti ṭung hna lo le tlun inn a rak anhtu Jason le zumtu cheukhat kha an chuahpi hna ee ti. Cuti an au caah cun mibu hna le khua uktu bawi hna cu awlokchong ngai in an tuah hna. Uktu bawi pawl nih cun Jason le a hawile dang hna cu amah khan tangka an pekter hna hnuah an thlah hna ti. Paul le Silas le bang hmu hna sala thleh boh viar an duh hna lai. Cucaah sual kha an kawl i cu an kawlnak lungthin cu zei hnahchuahnak lungthin in cucaah an tlaihmi hna tlun in ontu hna tu kha an tlaihmi hna tu kha amah khan phaisa an cawiter hna an chuahter hna ti. Cu tikah Beria khua an kal cang lai. Hi Beria khua te hi uar um ngaingaimi kan Lai miphun le kan Lai Khrihfabu hi Beria khuami hna bantuk si ve si tiah ka duh ngaimi cu hi si. Kan rel lai. Zan a si cangka tein unau pawl nih khan Paul le Silas cu Beria khua ah an kalter hna. Zeicahtiah Thessalonika khua um kha a him ti lo ti an theih caah Beria khua ah khan an kalter hna. Khi ka an va phak tikah Judah mi pumhnak inn ah khan an kal kha. Judah mi pumhnak ṭhiam si cu. Judah mi pumhnak inn ah khan an kal. Khi ka mi hna cu kha te he dawh tuk mi cu si. Khi ka mi hna cu ati. Hna chuahnak lungput an nei lo. Thessalonika khuami hna nakin an lung a kau deuh. Berea khuami hna cu Thessalonika khuami hna nakin an lung a kau deuh, an fim deuh, khualu khua tawn khak kho deuh, khuasau an ruat kho deuh. An thinlung muning a kau deuh. An chimmi kha lungtho ngai in an ngaih i Paul le Silas nih an chimmi kha lungtho ngai ngai an ngaih. Zei ruangah theihnak lakah cun a khul a rangmi va si u theih duhnak ah cun. Cu tikah cun lungtho ngai in an ngaih i Paul nih a chimmi kha zoh law an ngaih. A si taktak maw si taktak lo ti hngalhnak caah nifa tein Cathiang chung kha an kawl. An ngai sawhsawh lo. An to sawhsawh lo. Paul nih a chim tikah hi Paul nih a chimmi hi Cathiang he ai kalh maw? Bible ca he ai kalh maw? Bible ca ning taktak a si maw? Ti kha nifatin te Cathiang chung kha an kawl. Kannih Laimi cu thawngṭha chimtu nih a leng bia Bible bek rawng a chimmi zong Bible si rua tiah kan kawlter mi hin tam tuk cu. Sunday school kan rak kai lio ah Abraham cu Pathian a bia le a pa hi milem bia mi si le a pa lo a kal kar ah a pa nih a milem pawl cu chiam cu Abraham nih a rak vuakter hna le pakhat a lu a khiah le hei ti bantuk pakhat a ngan cemmi a ngong a khiak le a hong tlung le a pa nih Abraham zei ruang ah dah ka Pathian pawl cu an lu na khiat ka khiak lo ka pa hi a ngan cem pa pi a sual tuk le mi ti hna le amat dang nih an khiah an ti le ni vua le a pa nih ziah ri na chim an cawl khawh ṭung lo a ti le Abraham nih ziah cawl kho lo mi cu na biak a ti hei ti pawl kha Bible zong um lo mi khan kan chim le kan ni Bible um le um lo zong thei hlah Bible siang ka kai hnu ah chim ka duh le ka kawl lang le Bible siang ka kai hnu lawng ah Bible si lo hna ka thei. Kan nu upa pakhat nih sia peng thawngṭha chim ka duh le Jesuh le zultu hna khual an tlawn i uico thimi an hmuh i a zultu pawl nih a nam tuk an ti an hnar an i phih i Jesuh nih a ui ho te cu a rang tuk e timi Bible cu sang kha van ka chim hnik ti. A um lo e cu bantuk ka thei lo e ka ti le um ko cu ti a ka kawl pi. Lungthaw si lo, ngaih sawsawh zong si lo. Berea khuami hna cu Paul le Silas an chimmi kha lungtho tein an ngaih i an ngaih lawng si lo. Hi an chimmi hi Cathiang he ai kaih maw? Bible ca ning a si maw si lo ti kha nifatin te Cathiang kha an kau i Cathiang chung kha an kawl e. Hi Berea khua le Thessalonika khua hi Bible background an ṭialnak khua ahcun meng 50 hrawng hrang te ai hlatmi si ti si le cu tluk i ai neihmi khua cu Pathian bia i a nungmi Berea khua ṭhancho ning le Pathian bia a nung lomi Thessalonika khua an ṭhancho lo ning an ṭialmi ka rel lam cun khuaruahhar taktak kha hleihnihnak Annih lak i mi tampi nih khan an zumh. Cun Greek minu tampi mirum le upa a simi hna le Greek mipa tampi zong nih khan an zumh ve. Sihmanhsehlaw Thessalonika khua i a ummi Judah mi hna nih khan kha Paul nih Berea khua zongah Pathian bia a chim hoi ti kha an theih tikah an ra i mi cu an hung forh hna i an hung tuaitam kha. Thessalonika khuami hna nih cun nahchuahnak lungthin he Paul nih a chimmi hi Pathian bia si maw si lo tiah Cathiang zong si maw si lo tiah ti loin an biaknak ṭanhnak lungthin in kan khua lawng hlah Berea khua zongah Judah a zummi hna kha Khrihfa luhpi hna la tiah member humhaknak in mi an hong thlah hoi i an hong tuaitam hoi e. Khulrang in unau pawl nih khan Paul cu rilikam lei ah an kalter. Sihmanhsehlaw Silas le Timote kha cu Berea khua ah khan an rung cam. Paul a kalpitu hna kha a sinah cun Athens khua tiang in an va kal. Cun Berea khua ah cun an kir ṭhan i Paul nih khan Silas le Timote cu a ran khawh chungin ka sinah ra hna seh tiah bia a cah hna. Hi Athens khua a phak bak ah hin hngalh lomi Pathian timi kong cu chim dingmi cu si. Ka chim bangin Greek mi hna cu an fim tuk i minung lungthin chia le ṭha hngalh khawhnak lung chungah khin Pathian nih hin dal khatnak ka chim bantukin minung nakin a ṭhawng deuhmi, minung nakin thil a ti kho deuhmi Pathian a um ko ti hngalh khawhnak khi minung lungthin chungah a chiah le sihmanhsehlaw cucu thinlung khin an hngalh ṭung fiang huahan an hngalh lo tikah micheu nih tiva ngan deuh hi Pathian si ko lai mei hi Pathian si ko lai a ṭhawng tuk an ti le Cuticun Pathian dangdang ah an i ser tikah hin nika le thlapa le arfi zong an biak le Abraham te chan tiangin Abraham chan in Abraham zong a pa zong nih nika khi telefa hna pe khotu Pathian thlapa le arfi khi thlai, thlai kan cin tikah theipar ṭha a chuahtertu Pathian ti bantuk Nel tiva khi fanu fapa kan pe khotu ti bantuk in an zumh cio tikah Greek mi hi an fim tuk le zeidah an neih tiah cun an khua chungah Athen khua chungah biakṭheng kha tampi an chiah tikah ka van rel lai. Paul cu Athen khua i Silas le Timote a rak hngah hna lio ah khan cu khua cu siasal in a khah kha a hmuh i a awlok a chong. Cucaah pumhnak inn ah khan Pathian a biami Judah mi hna le Greek mi hna he khan bia an i al lengmang. Zapi tonnak hmun zongah khan khi kai a rami paoh he nifate an i al lengmang kha. Pathian kong kha an i al lengmang i Judah biaknak kong zong an i al lengmang kha. Cu tikah zeidah cang tiah cun Epicurean cawnpiaktu saza a cheukhat le Stoic cawnpiaktu saza a cheukhat he zong an i al. A cheu nih an thawh i, hi mihrut pa langh a duh ngai ṭungmi hi zeidah a chim len ko hnga an ti. A cheu nih ramdang mi hna Pathian kong chim dawh a si an ti. Hitihin zeicahdah an ti tiah cun Paul nih khan Jesuh kong le thawhṭhannak kong a chim caah khan a si. Judah biaknak siseh, Epicurean cawnpiaknak siseh, Stoic cawnpiaknak kong siseh an i el tikah mi cheu nih zei an ti tiah cun Paul chimmi kha hngal loin lang a duh ngaimi pa hi a kong dah chim hnga zeidah si hnga ti an ti i a cheu nih ramdang mi hna Pathian kong a chim dawh a si. Hitin zeicahdah an ti tiah cun ti Paul nih khan Jesuh kong le thawhṭhannak kong a chim caah khan a si. An theih bal lomi kong si cu. Cucaah Paul nih Areopagan an timi pumhnak hmun ah khan an sawm i an chuahpi i an thawh i na chim lengmangmi cawnpiaknak thar kong hi hngalh kan duh an ti. Le hihi Paul nih Korin zongah a ṭial i zeitindah a ṭial tiah cun Judah mi hna nih cun zeidah an ngiat tiah cun hmelchunhnak. Hmelchunhnak khuaruahharnak tuah lo paoh ahcun Judah mi nih cun kha hmelchunhnak lawngte kha an zoh caah an zum kho lo. Le Greek mi hna nih hin zeidah an ngiat ve tiah cun zei bia an chim i an cawnpiak hmanh ah atu ka chim bantukin vulei fimnak hi an tah. Nihin ni tiang zong liberal hi vulei fimnak le Bible ca tahnak in a kalmi an si. Bible nih a chim ti si loin vulei fimnak nih zeitindah a ti ve? Tabawa taya he ai kalh maw? Ti bantuk peng ka si i Paul zong hi a chim tikah cu ni Paul nih cawnpiaknak thar kong a chimmi kha leicen Greek mi hna nih khan theih an duh ngai. Na chim lengmangmi cawnpiaknak thar kong hi hngalh kan duh. Na chimmi kan theihmi a cheukhat hi kan ca khuaruahhar a si i an sullam zeidah a si ti kha kan hngalhter law kan duh hnga tiah an ti. Cucaah Greek cu fim ah uarmi an si caah an hngalh lomi fimnak kong, an hngalh lomi Pathian kong, thil thar hngalh a duh ngaimi zong an si caah Paul kha hi na kan cawnpiakmi cawnpiaknak thar kong hngalh kan duh ngai ee tiah an ti i amah belte Paul nih bia chim lengmang tikah hin zeiindah an tah lai tiah cun fimnak he ai kaih maw ti kha Greek min an tah dingmi si. Cu ahcun Paul nih lungtho ngai in 21nak Athen khuami hna le khika i a ummi ramdang mi vialte hna cu thil thar bik kong paoh i chimh i ruah le va ngaih ah an caan vialte a hmang dihmi an si. Fimnak kong thil thar kong ruah ah ṭha tein a lungtho a ngai an caan vialte a hmang dihmi an si ti. Areopagus i a ummi hna hmai ah cun Paul cu a dir i a ti. Cu tikah Paul cu a hung dir i na kan cawnpiakmi phung thar lam thar kong cu ṭha tein kan chim hnik tiah an ti tikah Paul cu a hung dir i Ethen khuami hna nannih cu biaknak lei thil paohpaoh ah zumhnak lungthin a ngei ngaingaimi nan si kha ka hmuh ee. Kan i cawnpiak ning a si lo, kan biak ning a si lo ti top loin biaknak zei a si zongah nan caan nan pek i nannih cu biaknak a uar ngaimi Pathian lei kong theih a duh ngaimi nan si kha ka hngalh ee. Zei in thla ka hngalh tiah cun 23nak zeicahtiah nan khua chung i kai chawh i nan biaknak hmun kha ka zoh hna tikah biakṭheng pakhat cu a cungah hngalh lomi Pathian ca tiah ai ṭial kha ka hmuh. Greek mi cu an fim tuk caah fa hrintertu Pathian, thlaikheu petu Pathian, thlaici petu Pathian, a kan hupphengtu Pathian ti bantuk, mitha mang Pathian ti bantuk Pathian tampi kha an biak tikah an fim tuk tikah zei an ti ti ahcun hi kan biakmi biakṭheng kan chiahpiakmi hna lawng si lo hin minung nih kan hngalh khawh lomi Pathian zong hi a um ko lai ti an ruah caah biakṭheng pakhat cu hi kan biakmi hna si loin kan hngalh lomi Pathian na um si ahcun kan in biak tiah hngalh lomi Pathian caah tiah biakṭheng pakhat nan chiah ka hmuh ti. An fim taktak khi si. Hngalh lomi Pathian tiin ai ṭial kha ka hmuh. Cu nan biakmi cu a hngalh cu hngal hmanh hlah u law nan sin i ka thanhmi hna hi a si kha. Cucaah cun atu i kan chimh dingmi hna hi hngalh lomi Pathian kong a si. A dang nan biakmi vialte nakin a ṭhawng bik i zeizong vialte sertu si i zeizong vialte cungah nawl a neitu si tiah a van chim bak ah cun Greek pawl an lung a tho tuk i kan hngalh lomi Pathian tiang a hngal khotu pawl nangmah cu an van ti i van zuan a bia ngaih an duh tuk. Kan chimh an ti Paul nih a chim lai. Rel lai. Vawlei le a chung i a ummi thil vialte a sertu Pathian hi vancung le vawlei bawi a si i minung sermi biakinn chungah a ummi a si lo kha. Atu i nan biakmi Pathian cu Pathian hme tete an si kho ti. Minung kutser zong an um ko lai, tiva zong an um ko lai, thingkung zong an um ko lai. Hngal lomi Pathian kong kan chimh dingmi hna cu a ti. Zeizong vialte cungah nawl a neitu, minung zong a kan sertu, minung cungah nawl a neimi a ngan bikmi Pathian si caah minung nih a umnak biakṭheng sakpiak in minung nih a umnak biakinn sakpiak khawh a si lo ti. Biakinn chungah a ummi Pathian a si lo ve. Cu hlei ah a ti, Pathian cu minung kha nunnak le thaw le zeizong vialte a petu a si caah minung nih an tuahpiak khawhmi kha a herhmi pakhat hmanh a um lo ti. Minung nakin a ṭhawng deuhmi minung hmanh a sertu zeizong vialte cung i nawl hmanh a neitu Pathian a si caah zeiti amah Pathian hngalh lomi Pathian nan timi nih cun minung nih ṭhenh chom zong a hau lo, minung nih inn sak piak chom zong a hau lo, minung nih a ca an tuah piak khawhmi thil zeihmanh Pathian nih a herhmi kha um lo ee. Minung pakhat chung hin miphun vialte kha a ser hna i vawlei cungah hin khua a sakter hna. A hlankan in an caan le an umnak hmun kha a khiahpiak hna. Hihi zeicahdah a tuah ti ahcun amah kha an kawl i an dah lengmang tikah khan a hmuh tal an hmu phum hnga maw ti caah a si. Cu nan hngal lomi Pathian kong ka chimmi nih cun ti atu i miphun kip Greek mi e Rom e Judah e timi vialte zong hi Adam pakhat minung pakhat chungin Pathian nih a chuahter viar mi hna le atu Greek nan ram zong hi ka nan um hlan te hin Pathian nih vawlei ser hlan in a ser ri in nanmah umnak ding caah hika hi Rom umnak ding caah hi Judah mi umnak ding caah miphun vialte an umnak ding ram le hmunhma hmanh khi tui kan chimhmi hna hngal lomi Pathian nih cun a rak tuahmi a si. Asinain Pathian cu aho kan si hmanh aho kan sin hmanh in ai hlat lo ti. Cu tluk i thil ti khotu Pathian nan hngalh lomi cu ti. Lamhla pi a um le a ṭhawng tuk le kannih minung he cun lamhla tuk a um lai tiah ruat hlah u. Nan pawng te ah nan chung te ah cu thlarau cun a um ko ti chim a van timh tikah kha ai hlat lo ve ti na sinin mi a cheu nih amah chungah kan nung kan cawl kan cang i khua kan sa an ti bantuk le nan hlaphuahtu hna nih kanmah zong a tefa kan si ve an ti bantuk khan a si. Kannih cu Pathian fa kan si caah minung nih an fimnak le an thiamnak in an sermi sui milem maw, ngun milem maw, lung milem maw ah khan Pathian cu kan ruah awk a si lo a ti. Paul bia fim tuk ve cang. Nan nih Greek mifim mi hna ti. Pathian cu zeizong vialte a ṭhawng Pathian a si i zeizong vialte cungah nawl neitu Pathian a si i minung hmanh a kan ser i miphun vialte hna hmanh kanmah le kan umramnak ding cio a kan pek i amah thawngin kan nung i kan cawl kan cang i nunnak vialte hrampi a si ahcun ti zei ruangah dah kannih Pathian fa hmanh sinak a kan pek tikah kannih cu Pathian fa kan si caah minung nih an fimnak, an thluak fimnak, an zung thiamnak in milem maw, sui milem siseh, an sermi sui milem maw, ngun milem maw, lung milem maw ah khan Pathian cu kan ruah awk a si ṭung lo ti bak ko cang. Ziah hi milem te te cu si ṭung lo. Minung milem nih tuah chommi cu Pathian an si ṭung lo. Minung man a tuahtu a sertu cu pei nan hngalh lomi Pathian kong cu si cu tiah fimnak an chimh ve cang hna. Sawmthumnak. Pathian nih hin minung nih an rak hngalh lo lio caan kha cu hmu duh loin a rak umpiak ko hna. Sihmanhsehlaw atu cu khuazei ka i a ummi minung hmanh nan nuncan ṭhalo kha mertak cang hna u, tiah a ti hna. Zeicahtiah a thimmi pa thawngin vawleicung dihlak hi dinnak i biaceih awkah ni a khiah cang. Cucu a si ṭheo lai ti kha mi vialte sinin langhternak caah cu mipa cu thihnak in a thawhter tiah a ti, a van ti le. Aho an van ti le, nan hngal lomi Pathian cu van ti bak le, a min ho an ti le, Jesuh ti ko hi. Aw Paul, kan hngalh lomi Pathian kong cu aho na ti e ti Jesuh an ti le, kha cu ti sia cun theih kan duh tuk an ti. Jesuh kong cu kan chim hnik an ti. Paul nih Jesuh kong cu kan chim hna lai ti. Pathian sin a ti maw an ti le, aw ah si ti. Van chim hnik cu Pathian kong cu kan hngalh lomi Pathian kong cu an ti le, Paul nih cu Jesuh cu ti vulei ser hlan in Pathian nih a rak thimmi si an ti le, aw an ti. An zum ko. Cucaah minung a si hlan ah hin a min ah bia a rak si ti le, Johan kong kha bia cu zei logos ti si le bia ti rak si ti si. Aw cu Pathian cu a min ah bia ti ti aw bia a rak si i Pathian sinah um i Pathian he an sining kha ai khat i Pathian a si ti le aw ti. Cu Pathian a simi Jesuh cu vawlei ser hlan in a Pa Pathian nih a thim caah an ti le Pathian nih ai tinhmi caan kha phak awkah a rian lim dingah Pathian duhnak tuah dingah bia a simi cu tisa ai cang, minung ah ai cang a van ti bak ko. Greek pawl nih zei an ti? Pathian cu minung ah van i cang an ti le aw. Amen an ti rih ko. Ai cang kho an zumh bak. A si ahcun an ti le amin ho ti le Jesuh an ti. Aw si maw? Van chim rih hnik. Pathian a si le zei ruangah dah minung ah cun a hong i can an ti tikah nangmah le keimah Adam in sual in hrinmi sual man cu thihnak a si timi zungzal nawlbia tlinter awkah le sual i hrin cangmi nangmah le keimah kha amah a zummi paoh Pathian fa canter i zungzal nunnak kan neih khawh nakhnga ding caah amah cu pa ci tel loin Mary paw chungin Mary nau inn ai hlan i a hung chuak an ti. Ah Paul mah cucu khoi ka van hal hnik la. Zeitin? Pathian kha lawkawr a simi bia kha taksa ai can ahcun hmuh khawh a si la ti an ti. Si e. Tongh khawh a si la ti an ti le. Si e. Taksa bakin vawlei ah kum thum chung a nung an ti. Asile Pathian a sinak cu hmuh khawh tongh khawh in taksa in a rat ahcun zeidah a nun lio ah a tuah an ti. Khuachia a ṭhawl, mithi a thawhter, chang a karhter, a van chim thluahmah ko. Thlichia le tilem an dai u tiah nawl a nei a pek le an dai, zeizong cungah nawl neitu si caah. Thinghmui naman kha a tong i an thiang ti. Mitcaw naman a cil kha mit ah thu i khua an mu ti ko. An khuaruahhar tuk le ah sireng Pathian cu cu. Mah cu Pathian cu ma kan rak theih lo an ti. Asile atu khoika dah a um an hal cang. Atu khoika dah a um ti an van hal bak le Paul nih zei a ti tiah cun a thi ti an buai cang. Greek hna nih hin hngalh lomi Pathian ti an rak tarmi Greek hna nih hin zeidah Greek philosophy cu a si tiah cun Greek zumh ning ah cun hmuh khawhmi le tongh khawhmi thil paohpaoh hi zei thil hmanh a thiangmi um lo ti si. Tuan peng thang ka taksa hmuh khawh tong khawh si, a thiang lo ti si. Cun hmuh khawhmi le tongh khawhmi paoh cu zungzal a hmunmi pakhat hmanh an um lo ti hi Greek philosophy zumh ning si. Philosopher pawl nih cucu Greek philosophy si. Paul cu ti a si ahcun minung ai cang na ti maw ti aw ti hmuh khawh tong khawh um ti maw ti um ti a taksa bak maw tong khawh si ti la tong khawh si. Cu taksa bak cun vulei ah kum 30 a um le Pathian a pa nih a fialmi vialte khamnak rian a lim a ti bak le a hmuh khawh tong khawh a si ahcun zungzal a hmun lai lo a fiang ko a thih zong cu thih dawh a si ko an ti. Dawhna an halmi cu zei? A si ahcun sual a nei lo na ti va si kaw sual man cu thihnak ti si le zia sual a nei lo ahcun a thih ne an hal cang. Paul nih nangmah le keimah sual kha a taksa in a phurh an zum kho bak ti lo. A zei a ti rih cu ti a si ahcun zeitin tla sual a nei lo ne ti le zeitin dah a thih khoika dah a thih an ti le vailam tahnak cungah ti. Khoika e ti le vailam tahnak cungah cross ah maw ti le aw. Rom pawl nih mi thahnak an hmanmi cross ah khan maw ti le aw zia ti le Rom ralkap nih an khenh chih ti bak le Paul mihrut an ti cang. A cu me maw hngal lo Pathian kong kan chim hna lai na ti. Vailam tahnak cung i khenhmi paohpaoh hi aho hmanh a sual lomi Rom ralkap nih an khenh chih bal hna lo. A fawinak cun zei? Zephet thongtla mi cu sual a tuahmi kan fiak ko cu teh. A sual lo ahcun maw vailam cungah cun a thih lai an ti le. Paul na hrut tuk chim ti hlah an ti. Mah cu bak cun Paul nih zei ti? Khuaruahharnak lawng te a zohmi Judah mi hna caah cun ti. Vailam cung i Khrih a thihnak biathli hi thawngṭha hi zeihmanh lo men ah an ruah ko ti khuaruahhar um lo ahcun fimnak lawng tein a kawlmi Greek mi hna a tlau lio cuahmah mi hna caah cun aw hruhnak phung pei a si ko hi sual nei lomi misual kan caah a thi ti cu zum awk a ṭha lo hi te a ti le khuaruahhar lawng ai bochan mi hna caah cun pakpalawng fimnak lawng a ruatmi hna caah cun hruhnak phung men sihmanhsehlaw kannih a zummi hna caah cun Pathian thil ti khawh ṭhawnnak si ti hallelujah mah cu bak cun Paul nih hi biathli hi Pathian nih a khamh liomi hna kan ca lawngah pei hmual a nei i fimnak a si ko hi Cucaah vawlei ser hlan te hin minung fimnak in Pathian kha hngalh khawh lo ding hi Bawipa nih a rak i tinhmi si tiah Korin a ṭial cang. Sawmthumnak. Pathian nih hin minung nih an rak hngalh lo lio caan kha cu hmu duh loin a rak um piak ko hna. Sihmanhsehlaw atu cu khuazeika i a ummi minung hmanh an nuncan ṭhalo khan mertak cang hna u tiah a ti hna. Zeicahtiah a thimmi pa thawngin vawleicung dihlak hi dinnak in biaceih awkah ni a khiah cang. Cucu a si ṭheo lai ti kha mi vialte sinin langhternak caah cu mipa thihnak in a thawhter cang ti a ti. 32nak. Paul nih thihnak in thawhternak kong a chimmi kha an hun theih tikah a cheu nih an nihsawh i a cheu nih hi kong hi theih ṭhan kan duh an ti. Hngalh lomi Pathian kong a van chim rih hoi le cu Jesuh cu thihnak bakin a tho. Zei ruangah? Zei ruang dah vawleicung Pathian vialte an thi i an thawh lo ti ahcun sual an neih caah. Zei ruangah dah ka chimmi Jesuh cu thihnak in a thawh? Sual a neih lo caah. Amah a zummi vialte cu amah a ra ṭhan lai i kan tho ve lai ti a chim caah hrut chin lengmang ah an ruah le a hrut ko hi an ti. Paul nih thihnak in thawhternak kong a chimmi kha an hun theih tikah a cheu nih an nihsawh i a cheu nih hi kong hi theih ṭhan kan duh an ti. Cuticun pumhnak khan Paul cu a chuak. Asinain micheu cu amah sinah khan an i fon i a chimmi kha an zumh. Cu hna cu Areopagus i biaceih bawi a simi Dionysius te hna, nu pakhat a min Damaris a simi te hna, midang tlawmpal kha an si. Cu tikah Pathian nih a cheu nih an thinlung kha a hun piak tikah Paul nih a chimmi thawngṭha biatak kha an zumh i an lung an i thleng. Zeidah an zumh? Hngalh lomi Pathian kha an hngalh i an zumh. Vawlei cungah a fim bikmi Greek mi hna hmanh nih an fimnak in an rak hngalh khawh lomi hngalh lomi Pathian kong kha nang le kei vawlei cungah a fim lomi miphun, a hmetuai tukmi miphun, vawlei mi hmanh nih theih lomi miphun nih vawlei cungah a fim bikmi hna Greek mi hna hmanh nih an rak hngalh lo i khuaruahharnak lawng a rak zohtu Judah amah miphun lala hmanh nih an cohlan i an zumh lo lio ah nang le kei nih Thiang Thlarau bawmhnak thawngin mifim man nih an hngalh khawh lomi Pathian cu nang le kei nih kan hngalh i kan zum i Pathian fa kan si hmelchunhnak ah a Thiang Thlarau cu an kan pek i Pathian khamhmi fa kan si hi zeitluk in dah a sunlawi. Pathian min thangṭhat siseh. Hihi Jesuh zong ai lawmhnak bik cu si. Jesuh ai lawmhnak hi zei? Maw ka pa, mifim mi hna le mithiam mi hna le mirum mi hna sinah na thuhkanhmi biathli kha numei ngakṭah santlai lo tete hna kan sinah nai phuan caah na hngalhter hna caah kai lawm tuk ti Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah vawlei mifim mi mithiam mi hna hmanh nih an hngalh khawh lomi Greek mi hna hmanh nih an hngalh khawh lo i an theih khawh lo i an zumh khawh lomi Pathian kha nang le kei a theitu, a hngaltu, a cohlangtu, a neitu kan si lawng hmanh si loin cu thawngṭha cu cu midang nih hngalh khawh lomi Pathian kong le khamhnak kong cu vawlei caan tawite kan nun chungah kanmah le kan santlaihnak zawn ciar in kanmah le kan pahrang cio in kanmah le kan comi Thiang Thlarau laksawng cio hmangin Pathian nih a rian thiang ṭuantu ah an kan hman ve hi kan phu lo le kan tawk lo Pathian velngeihnak laksawng cu a si. Hngal lomi Pathian kan sinah i phuang in kan sinah um zungzal khawhnak lai bia kan chimmi kan dihlak sa Bawipa nih thar in thlaw kan chuah piak hram seh. Mifim mithiam mi hna hmanh nih an hngalh khawh lomi khamhnak kha kan hngalh i kan tinco khawh ve nak hnga neihchun fapa uilo na kan pe siangtu a dong bal lomi pa Pathian dawtnak a nunnak tiang liam in sual nei lo cu kan cah sual ah i cang in kan aiawh ah kan thihpiak i a kan kham a kan tlanh ṭhan tu Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak Fapa Jesuh Khrih ah thuhmi Pathian biathli kha an kan sinah a phuang kan hngalhter i Pathian fa kan sinah kan chungah amah khan a kan pe i kan chungah a nung i thiang a nungtu Thiang Thlarau le Pa duhnak nifatin a kan cawnpiak tawntu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thawngṭha i hrawmi fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.